Acá lo pide, la fogata casi terminada. Dale, Mati. Vamos a hacer como hacen los chinos que empiezan el fuego. Mati, yo acá, el que organizó toda la fogata. Nosotros, papel. Terrible acción nos mandamos acá. Ponemos la parrilla. El que quiere que no tenga parrilla, que ya está. Vamos, el Nico. No tiene que ir temprano.